Maranatha. Maranatha. Ndiwerenga lemba limodzi monga kutsegulira msonkhano abusawa angondipatsa mwayi kuti atsegulirani ndino ndiwerenga lemba limodzi. Luka chapter 13 verse 10. Luka chapter 13 verse 10. Ndipo anali kuphunzitsa msunagoge mwina tsiku la Sabata. Ndipo mkazi anali nayo mzimu wakumdwalitsa zaka 13, nakhala opeteka, ndipo analibe mphamvu konse yakuweramuka. Ndipo Yesu mmene anamuona anamuyitana nanena naye, mkaziwe wamasulidwa kukudwala kwako. Ndipo anayika manja ake pa iye, ndipo pomwepo anaongoledwa nalemekeza Mulungu. Tipemphere. Mukhale nafe mwa mzimu wanu woyera mmene tikugawana mawu anu madzulo ano, mu dzina la mwana wanu Yesu ambuye wathu. Amen. Ndinu angati mudaona munthu wopeteka? Amene mudaona munthu wopeteka wakuti amayenda motere? Munthu ngongo kachonchi, komano chifukwa cha matenda ansana ndi amachita chonchi. Ndiye kuti undi munthu wopeteka chonchi. Ndiye mayi uyuyu zaka zimeneno adakhala akudwala amayenda oti chonchi. Apongozi anga adatayika zaka ziwiri zapitazo anali wopeteka chifukwa cha matenda ansana. Akamayenda ndiye amayenda opeteka chonchi. Nsana akuda apeteka chifukwa cha matenda ansana. Ndiye akafuna kuweramuka ndiye kuti akhale ngati akuyenda kenaka nkudzati chilili basi, koma kumayenda basi ino ndithu amyati chonchi kuchita kuwerama chonchi. Ndeno akuti mayiyu adadwala zaka zambiri. Mayiyu adali ndi chilakolako chakuti achire. Tilipo anthu timati tikamadwala, mwina tikayesa chipatala cholipira, mwina tipita chaboma, mwina tikapeza mankhwala achikuda ochita kutemera nkukutemera, ndiye mupeza kuti pena zikuoneka ngati zikuti zigwire, pena choncho zosiyana-siyana. Mayiyu adali ndi mwayi opita nkukaona awa, nkupita uku kutala ndile thandizo monga mmene munthu amachitira, komano zidalephereka. Ndiyeno tsiku ili linali tsiku la Sabata. Mayiyu adapezeka kumene ambuye Yesu adali. Ndiyeno mmene adamuyang'ana, kulipo kuyang'ana kwina kongoyang'ana kuti taonani amayiyu adapeteka, taonani. Komano kuyang'ana kwa ambuye Yesu sikunali kotero iyayi. Kunali kopyola pamene popo, chifukwa adamuona nkuona kuti munthu uyu ali ndi vuto. Ambuye Yesu amadziwa kuti uyu ali ndi vuto. Usadafotokoze, usadalankhule, usadayende, usadachiteke kalikonse, ngakhale usadanyamuke ku nyumba kwako kubwera ku msonkhano wa misasa. Yesu amakhala atadziwa kale kuti amayi awo akhala pa nyumba pawowo ali ndi vuto lake ndili. Dere inuyo ndi ineyo tabwera ndi vuto. Amayiwa vutolo adapita nalo kutchalichi. Ntakuwuzani anthu onse achilema kaya adapunduka mwendowu ndi akamapita kutchalichi ndiye mupeza kuti akuyenda basi ino choncho, ndiye chilemacho amapita nacho mpaka kutchalichi. Zilipo zilema zina zake zimapita nawo kutchalichi zosiyana-siyana zilema. Chilema china nchakungolankhula bodza chimapita nawo kutchalichi. Iweyo ukapita kutchalichi chilemacho chimakutsatira chifukwa nchako. Ukakhala ndi vuto lina lilonse lokhudza tchimo chimenecho nchilema,
umapita nacho mpaka kuchalichi nkukakhala nacho pampando wakhala chonchi. Angelo nkumadziwa, mzimu nkumadziwa kuti awa wakhala apa wali ndi chilema ichichi. Ambuye Yesu adadziwa kuti amayiwa ngopeteka. Tadikirani mutamvetsera ndipo akuti ndipo anali kuphunzitsa msunagoge mwina tsiku la Sabata, ndipo mkazi anali nawo mzimu wakumdwalitsa zaka 13 18 years. Mutangana kunoko ndiye kuti mayiyu adafika poti wakula kwambiri, komano akamaenda ndeno ena amafika poti kumagwira dzanjali kumbuyoko. Kuteko nkufuna kuthandizidwa wagwira dzanja kumbuyoko, mwina atenga manja onsewa nkupiringitsa kumbuyoko, basino nkumaenda chonchi wopeteka. Adapeteka chifukwa cha matenda. Matendawa adapeta mayiwa ndi adafunika kuti akumane ndiwo wongola. Mmene tawerengeramu ati Yesu adango waitana mayiwa ndiyeno nakhala wopeteka analibe mphamvu konse yakuberamuka. Ndipo Yesu mmene anamuona anamuitana nanena naye mkaziwe wamasulidwa. Ndiye mutaona ichichi mayi uja alipoti choncho. Ambuye Yesu chimene amachita ndiye wena amafula aja akhungu aja kapena akhate ndiye amafula, Yesu mwana wa Davide mutichitire chifundo. Koma uyu sadafule iyayi, uyuyu sadafule. Koma Ambuye Yesu ndiye adachita kumwitana kuti tabwerani pano. Ntakuzani china chakechi, amene atabwere pano kaya abwera yekha kawaitanidwa ndi wina kadzikhala dzotani, akangoyerekeza kubwera musasa muno nachita monga mmene mayiyu adachitira, chilemacho chichoka. Ndiye mmene adamuitana ndiye akuti adabwera yendo. Kulipo kuyenda kwina kwake kwakuti mupeza kuti akakhala kuti adaluma miyendoyi, adaluma ndiye amayenda ndi manjawa nkumakokwerere nditso pano uyuyu adapita kwa Ambuye Yesu ko ali opeteka chomwecho kufikira Yesu akuti mayiwe kudwala kwako waongoledwa. Ndiye mayiyu basi mmene adatiromo amvekere kuti waongoka. Ndiye adalemekeza Mulungu, nalemekeza Mulungu wandichitira chifundo, Mulungu wandithandiza, wandichiritsa, wandichitira monga mmeneno kunali kofunikira. Ndiyeno pamene paja pamene mayiyu adayambanso moyo wina watsopano, moyo wake watsopano otani omenda chonchi monga mmene ena onse akwendera basino akwenda mayiyu chifukwa amasilira. Mumadziwa kuti wakhungu mukakumana ndi wakhungu amakudziwani, komano simungathe kukuonani. Akamalankhula mwatsuka, haitadzuka kaya inu, haitadzuka siko mukwambi, amasirira nzangayo akundiona komene ndibe mwayi womuona iya. Ndi akangochiritsidwa basino amakhala okondwa kwambiri. Mayiyo adakondwera kwambiri. Ndi chifukwa chilema chake chimene chimamvutitsa chachoka. Ntakuwuzani ichichi, pali zilema zakuthupi ndiye pali zilema zakuuzimu zimene anthu ufe tili nazo, zakuti wina sadziwa kuti awali ndi chilema ndi ichichi. Wena chilema chawo ndi khalidwe loyipa. Tangoti khalidwe loyipa, sitidanene kuti nchiyani yayi, koma kungoti khalidwe loyipa. Kapena ndibwere pafupi ponena kuti wena chilema chawo ndi makhalidwe oyipa, amene iwowa amadziwa kuti makhalidwe awawa amene ndimachita awangola kuika chimenecho nchilema. Alipo anthu olalata, chimenecho nchilema. Alipo anthu akuba, chimenecho nchilema. Ndiye zilemazo kuti zichoke. Bere kuyambira madzulo ano mawa nkucha mpaka Ambuye akatitsogolerepo ukafika la Sabata, amene atabwere sinu nokhatu iyayi. Awawa ali nchilema, inenso ndili nchilema, inu muli ndi zilema zosiyana. Zimenezo kuti zichoke zilemazo pakufunika timuze Yesu.
vuto langa ndiri nthawi zina zake Ambuye Yesu ajakhati ajankachitani akhungu anka inu Yesu mwana wa Davide mutichitire chifundo ndiye waphunzira khala chete mukusokosera takhala ndi chete ndiye achaleya mwayo tundu omwe Yesu mwana wa Davide ndiye Yesu adayima jega ndio taita nani atabwera kuno leo akuita nani wina asakuletseni chimene chimachitika ndichi tikafika pa msonkhano wa misasa ndiyeno umakhala ndi chilako lako chakuti ine ndimati ichi chokha ichi ulendo uno ayi ndithu andipempherere abusa wakada ndipempherere ichi chanditopetsa simukumva chimene ndikutanthauza ndikutanthauza kuti wekha koma ichi chanditopetsa ayi nga achitoona ngati ayi basi koma kanyamata kena kake uko Sharp Valley uko kubirira kadati ndatopa apa palibe kuchitira mwina ndidzakuzani mawa kapena nkucha apapa sindingathe kuchitira mwina ndatopa ndi chilema ichi kanyamata ka 11 years ndatopa ndi chilema ichi ndiye chimene adachita nyamatayo ndiye kubwera poyera ndi basino padali abusa amene amalalikira ndiye panali samalalikira ndi abusa amalalikira ndi munthu wamayi Mrs. Lwemba akazi abusa Lwemba amene amalalikira ndiye basino ndiye adauza kuti ineyo chilema changa amayi ndi ichi anthu mpaka kuti ine nditachimva chifukwa amene ndinkabatiza anthu pamene ndinalina ntachimva akuti chani ati mwanayu chilema chake ndi ichichi kuti ukafuna kuti abatizidwe ali mwana ng'onoyu ali ndi chilema ichi ali ndithu chimenechi tokutaka njira ine ndakana kuti ine sindimbatiza ayi uyuyu ngosafunika kubatizidwa ali ndiye tokutaka njira kuti abusa tikuuzani mwanayu kungwa chilema ali mchilema ngofunika abatizidwe mungombatiza kana kati kufotokozerani bwino ndiye kena kabasi ine ndambatiza ndiye mawa kapena nkucha ndidzakufotokozerani tsatani koma mugwire pakuti ngati muli ndi chilema simungathe kukalowa mufumu wakumwamba sindingathe kukalowa mufumu wakumwamba ndingotsiriza ndi lemba ili angakhale ndinanena kuti ndiwerenga lemba limodzi koma no mmaganizomu mukubweranso lemba ili limene akunena kuti momwemo ndikuwerenga Petro woyamba chapter 3 verse 7 momwemo amuna inu momwemo ndikuwerenga Petro wa chiwiri chapter 3 verse 14 momwemo okondedwa popeza muyembekezera izi chitani changu kuti mupezeke ndiye mumtendere opanda banga ndi opanda chilema popeza mukuyembekezera izi ziti tikuyembekezera mfumu ya mafumu pamene ponso sinditsindika tinenanso tsiku linake pa msonkhano pompano koma mumvetsere ichichi popeza mukuyembekezera izi ziti chiti dziko likuyembekezera china chake chachikulu kwambiri ndi anthu amene akuyembekezera chimenecho Bible likuti akhale opanda chilema kayenu chanu nchiti kaya kaefesa tunziti zilemazo kaya momwemo okondedwa popeza muyembekezera zichitani changu kuti mupezeke ndiye mumtendere opanda banga ndi opanda chilema zilema mayu jana ndi chilema Yesu adamuchiritsa ife tindi zilema koma nsosachiritsidwa iyayi chilema tichimavuta kuti achiritse andipalibe munthu amene angati uchichiritse chilema munthu akati ngopunduka miyendo basi adzafa ali opunduka miyendo choncho mpaka kukamuyika ndithu opunduka miyendo choncho koma no zilema zauzimu Yesu ali wokonzeka kuti angatefe kutichiritsa tiyeni titere potseka kuti inuyo muli ndi chiyani chimene mwabwera nacho chimene tabwera nacho pa msonkhano pano chimene ndi chilema chofunika kuti Yesu akuchizeni tsiku lina busakazama tsiku lina ndidali uko kumatale ku msonkhano wa misasa ndiye tsopano ku msonkhano wa misasaku ndiye ndimalalikira tsiku la sabata ndikulalikira ndiye kenaka ndiye ndayitanira anthu ndiye anthu adabwera kutsogolo adabwera basino kenaka ndiye nkuwapempherera basi anthu ajapita ndiye tafika pakuti
tatuluka ndiye ndakakhala pampando ndiye ndakhala pampando panja pafupi ndi sasa ndangokhala pampando basiro ndiye ndidaona tatsikana tiwiri toti chonchi tiwiri chonchi misinkhu yake tiwiri ndiye tsopano poyambirira apa sindidadziwe kuti anawa akufuna ine komano adabwera ngati apo kenaka nkumaseka ndiye kenaka nkumachita manyazi basi kapita basi kabweranso ndi koma kenaka kadalimba mtima ndiye ine kuti anawa akufuna ine ndikuti mmene ndati tabwera basi ndiye kadalimba mtima ndikadabwera kakang'ono tukanitsikana basi kadafika poti yonchipo ndiye ndikuti bwanji ndiye akuti abusa anthu aja anabwera kutsogolo ine sindabwere ineyo ndili ndi vuto ndimafuna mundipempherere ndidagwa mphawi mwana wang'ono kamwana kakang'ono kakanjipiti kopanda ndi mkhalidwe ndiye ndati tafotokoza vutolo ndiye adafotokoza lokhudzana ndi kufitifiti icho ndati okay tabwera apo basi ndiye nkumpempherera basi ino kenaka ndikupita ndiyeno 2 o'clock ndiye ndalengeza ku mpingo wonse kuti akuluakuluno ena simudabwere kutsogolo koma takaonani akakaka kana ndipesa apopo mayi akanali pompoto ngati muli ndi khalidwe lina lofunika kuti likonzeke lisiyidwe chimene muti muchite muze ni mwamuna wa mtanda ali wokonzeka kukuchotserani ali wokonzeka kuti yotsera ambuye akhale nafe madzulo anu chifundo chake amen amen. Tipemphere. Tate wathu wokonda ndinu Yesu Kristu mpulumutsi wathu muli kumwamba funa tikuthokozeni madzulo ano pomwalankhula nafe pamene kapolo wanu mumtuma kuti akatilankhule kupyolera mwa mzimu wanu mbuye dzina lanu lilemekezeke tikupemphera Yehova kuti no mawu awa asangopitirira koma akatithangate ifeyo kuti mmene tafika musasa muno mavuto amene tabwera nawo inu Yesu mukatikonze monga mudamukonza mayi uja amene anali wopeteka ifenso ndife wopeteka matenda osiyanasiyana Mulungu wakumwamba mukatichize pochoka pansasa pano tikachokezera chiritsiro matenda wathu mukadalitsa amayi ndi abambo anyamata ndi atsikana amene afika komanso kwa ena amene akuyembekeza kufika malo ano mwafulumizitse kufika tikubalalika nthawi ino pamene tikupitako Yehova muyende nafe mukagone nafe mukatifulatire kufika nanso mawa tikafikenso malo pompano mu dzina la Yesu Kristu pemphera amen.